secret exceptionnel. Wallahi. Ngamdjo hishiliya he mashisho yahanyu, mwishiliye mwone he matso, ngamdjo wona za maajabu usiku wa leo, na mtriye ze ceinture ili mzishiye wanyi, nyontsi piya mzishiye, fundi, ena ridjuse voli, ena randise e darasa. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu narinike unono, Mnyezi Mungu aridjaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe, wadjo undjiya oharimwa ye mbepvo yahahe, إن الله على كل شيء قدير. Mnyezi Mungu mtukufu utsina zimshindao, ngarimwombao yarinike eza kheri, ngarombao Mnyezi Mungu yaridjaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe, ikao ngwadjo undjiya oharimwa ye mbepvo yahahe. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono, Mnyezi Mungu aridjaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe, wadjo undjiya oharimwa ye mbepvo yahahe. Mnyezi Mungu narisitiri duniani na akhira, Mnyezi Mungu narinike za kheri. Watukufu, ye voli ngayindjiyao, déjà risa rifanya 10 minutes à 12 minutes. Yapvo rikandza rishukuru Mnyezi Mungu, ye telefoni inu, hauka inu ya kheri, ngamwono image ngedjao ndro, ngiyo exceptionnel, bese ntsina umswifiani, haukana ngedjao ndro tsi basi, ye kamera uyo pvo dju, yo uheya djao, iridi sihi, eka ngeka uhawo, yo uheya ye sihi, ngamdjo ze ndrongo zahayo, mashallah, ndrongo nyitukufu halisi. Hayizo yapvo apvasa narindjiye oharimwa e darasa, fundi andisa. Raha nedjandise darasa, Mnyezi Mungu amba harimwa e Qur'ani, وأما بنعمة ربك فحدث. Mdjo unisamihi. Mnyezi Mungu amba, وأما بنعمة ربك فحدث. Hayina neema Mnyezi Mungu yaunika ngandzao uyambe ushukuriye. Hayizo bo watukufu, rambiwa rishenkeze Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Ndo rambiwa rimshenkeze Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume hayini wakati haka uvumbuwa ze ndjema zahe mdrumshe wahahe Khadija. Tsi basi haka uvumbuwa ze ndjema zahe mdrumshe wahahe Aisha. Iyo sunna ya Mtrume lazima rishenkeze. Iyo tsuka mdru ngudjiswifu wa uri ya upvapva. Iyo sunna Mtrume. Haka udo vumbuwa ndro e mdrumshe wahahe. Mtrume ado vumbuwa ndro e mdrumshe wahahe. Eni mahali yo yatso vumbuwa ndro e mdrumshe. Hado wa vumbuwa ndro. Yapvo lazima pvangu o usiku wa leo unu, ngamdjo unisamihi. Bo watukufu wa kheri, mdjo unisamihi. Lazima nirenge 1 minute, haukana leo ngamtimizi maha 5 rangu tsilola Mma Sumaya. Mdjo unisamihi nirenge 1 minute. Nirenge 1 minute, rangu leo ngamtimizi 5 ans, rangu tsilola Mma Sumaya. Yapvo ngamdjo unisamihi nirenge 1 minute, nishukuriye Mnyezi Mungu, e neema iyo. Pvo yanika mdrumshe, rafanya 5 ans leo, ratsuparo vurana, ratsuparo mana, kadjaparo ndrakiyo, wala ndjaparo mdrakiyo, wala ndjaparo mtabisha, wala kadjaparo ntabisha. Mnyezi Mungu hanika wanazi wana wayili, mdzima ngena 4 ans Sumaya, mdzima ngena 2 ans Imran, lazima nishukuriye Mnyezi Mungu, ye neema iyo, uka alhamdulillahi, ohawo, wo unandza mbabahe, mdzadzahe, wo unandza, mi uwandza, e makoko hahe, mi uwandza, wo unandza, ye ma bon-père, o wanaume, ayo ma bon-frère, o wanaume hahe. Ye mwanamme, yo unandza, o watoto wanashe wahe, wao ndo watiti, wao tsotsa uhaona Sumaya, wao mi tso wandza hama nde mwana hangu, o wanashe wahe mdrumshe ngapvo lo na 5 ans, wasa ngena 6 ans, wasa 10 ans, wao mi uwandza hama ndo wana hangu, wo tsotsa uhano wana. Hayizo ngamshukuru Mnyezi Mungu, haukana kapvadjao ndjia ndrongo za umani tsoka uyontsi, iyo neema, tsi basi, o wahangu pvao, wo umwandza, mbabangu yanzaya. Yinge Marseille, na uwo nde mdru wahe mhuu, ndrondrondro, eni wakati lazima yadje yamwone, yadje yamlauliye, mbaba hangu yanzaya, lazima yadje yaone mdrumshe yamlauliye, wo nde mdru wahe, wa eze secret zahe pia. Mdzadze hangu yanzaya pvahe, uwo nde mwandzani wahe mhuu, mdzadze hangu yanzaya. Nge Moroni, ye uka Moroni, wakati nge Washili, wakati nge Moroni, sha wo nde mdru wahe mhuu, ndrondrondro, hata ye mwana hangu Sumaya, yetso ambwa Ma Said. Yaani, uka le dzina langu origine, Said Mohamed. Said Mohamed, ndo le dzina langu swafi swafi origine. Hayizo, hata Sumaya, eka ngwa débattre na Imrani, ngwandzo washindane, Imrani hamba, Ma Said, Ma Said, bayi Sumaya. Non, je suis Sumaya, je suis Sumaya. Hayizo, yapvo yo nde namna pvoka uwazoweya mdzadze hangu hakuu, harimwa ze telefoni ne ze ndrini, hata mdrumshe hangu waye, yaani harenge ila mafundi, hayinika Sumaya waye, hatowa mitsanu, ya uka mdzadze hangu yanzaya, mashallah, yo mwandza, pvahe yo mwandza wishiliya nandro, haya, ino shukra, o wanashe hangu waliyo Farantsa, surtout ndo waliyo Paris, enu siku tsoka harimwa hadisi, harimwa telefoni na Messenger, tara, na hadisi, na fidjo, ni mbandrongo, alhamdulillah, wo handzana, eka wasi Marseille, wotsodjo dahoni, wapvo ndo mahala wako ukaya, hata wo kwandza waroho dahoni, nde namna wakoishiliana, wanashe wangu, owalo Komori pvao, woishiliana ndo nayo uparana makato, haina wakati, eni avion idjao, wotsona itrilwa fenesi, ila itrilwa yembe, wo ngwala ngwapvesha mdrumshe, pvahe mdrumshe, haono wandru ngwendao, yapvo masuma ya utuze, kapvatsi mdru wendo, pvala ila tricot, ila shati, pvala ngupvesha wanasho hangu. Hayizo, alhamdulillah, woshiliana, wontsi pia, iyo neema, tsika handza nishukuriye Mwenyezi Mungu usiku wa leo unu, madama ngaritimizo 5 ans, mdjo unisamihi, ndesho tsirenge 10 minutes za kamili, sha ika obligatoire, hauka iyo sunna ya Mtrume Muhammad sallama, ikao yende yaifanya, haka udo vumbuwa ze ndjema za wandru washahe, haka uvumbuwa ze ndjema za mdzadze hatru Khadija, haka uzamba en public, ho msirini tsena, hosoni mwa ummati, hata hauzisiwa ne maswahaba, emdru ko mwandza hako ndopvi, baada Khadija yahafa, hamba ye handza Aisha. Harida zivumbuwa ndo hamba ye handza Aisha. Hayizo Mtrume sallama haka hamba ze ndjema, haka uzivumbuwa, lazima pvatsu rizambe, rizishukuriye, iyo nde namna hu Usilamu, haukana harimwa ye dunia yinu, iyo très rare, surtout ndasi wa Komori, iyo rare. Bo fundi, iyo ngani muzisoni, uka iyo rare. Eka ndja shukuriya, yapvo ngamdjo ka mdru mwi swafi. Eka ndja shukuriya. Zabarindi, hauka iyo rare. Tsena rare. Sisi wa Komori, msubuti na, iyo rare. Yapvo lazima nishukuriye Mungu, en public mzishiye nyontsi pia. Uka mshukuru Mungu. Tsena mshukuru Mungu. Pourquoi? Iyo rare si wa Komori. Uparise ndola ilo, wandru walola nawo, mbaba he mdrumme, na mdzadze he mdrumme, no wanaume he mdrumme, no wanashe he mdrumme, yaani mabelle-sœur wahe, wake radhi wazimiliye wandze mdrumshe. Pvahe côté yahe mdrumshe, mbaba wahe mdrumshe, na mdzadze wahe mdrumshe, no wanaume hahe, no makoko hahe, wontsi pia wadjiviwe, wandze ye mdrumme, wazihimiliye, wandze mdrumme, hama nde mwana hawo wamtole roho zontsi pia. Iyo rare. Nde mana pvakabidi nishukuriye Mungu, usiku wa leo ntimizo 5 ans. Uka ze ndrongoo zontsi ziparisa, alhamdulillah. Ani muzisoni, c'est vrai, c'est pas vrai. Naombe ze vérité. Naombe ze kweli. Non, iyo darasa muhimu, fundi ngushukuru Mungu, sha ike msomo, ike exemple, mwishiye uka, lazima mdru ashukuriye Mungu. Iyo rare, c'est rare. Iyo rare si wa Komori. Wotso parisa mbaba he mdrumshe akubali, mdzadze he mdrumshe problème. Hau parisa mdzadze he mdrumshe akubali, mbaba hati problème. Hau parisa mdjomba, problème. Ye tonton hamba, no problème. Hau parisa mwana mmahe, problème. Hau hudo parisa ye belle-sœur, hau himila ha shari. Hau ye belle-sœur hata katsusubutu udjo dahoni. Hau ye belle-sœur ngutso utina mafitina na uhumenya na uhukalia na uhurenda tsi hindru. Wala belle-sœur. Hau parisa ye bon-père, problème. Hau parisa ye belle-mère, problème. Hau parisa ze tonton, uhimila ha shari, waredja. Iyo yuka rare. Iyo yuka rare, ndjamba kapvatsi, ngapvo sha waomba pvititi harimwa ye dunia inu. Waomba pvititi harimwa ye dunia leo inu. Tsena pvititi msubuti nizambe harimwa ye dunia leo inu. Sho wendji, wotso hundra uka ye côté ndzima wakubali, ye ndzima kwadja kubali. Ye mbaba akubali, ye mdzadze problème. Ye mdzadze akubali, mdjomba problème. Owanaume he problème, owanashe he problème. Yo nde namna he dunia inu owendji. Hayizo yapvo ngiyo haki, ngiyo wadjibu, ngiyo obligatoire, ohangu dju, nishukuriye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tsena nishukuriye, tsimuzisani, ngamdjo unambiyazo, eka izo kweli, ngamdjo utape j'aime ka bo fundi, izo kweli ze habari izo, ngariziwonao malahoni no mirani, ngawe na haki ushukuru Mwenyezi Mungu, ngawe na haki ushukuru Mwenyezi Mungu, ho parisa ndrongoo hama ndizo, ze côté pia wandzane, wishiliane, wake nkonyo ndzima, bo fundi ye dunia ya leo yinu, iyo ngiyo bizarre, ngiyo bizarre, bizarre, contraire ye dunia ilo ya leo yinu, ye famiyi yahe mdrumshe, waundo wakwenda wapvo mdrumshe wo, wasidjini mdru, warende mdru tsi hindru. Hau ye famiyi yahe mdrumme, waundo wakupvo mdrumshe wo, wasidjini mdru, warende mdru tsi hindru. Wallahi lazim. Yaani ye dunia leo yinu, contraire utsopara famiyi ya mtru mume, au famiyi ule mtru baba, au mtru mshe, wale nde wa, kwatsa wahuona, kwatsuandza bwe matso wahuone, hayizo eka mdru aono ze côté zo mbili. Yaani, ra mbaba, ra mdzadze, re makoko, ro wanaume, ro wanashe, ze côté zo mbili ngwandzana, weshiliana, wakubali, ha mahaba, furaha. Wallahi, iyo neema. Bidi mdru ashukuri Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka. Ngamdjo unisamihi, pvo narenga wakati, sha ika obligatoire nishukuriye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nishukuriye Mungu kana leo ngamtimizi 5 ans, ngamshukuriyo. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, e mdrumshe bientôt ngudjo timizi 26 ans, bientôt. Hayuka tsi mlola hakana 21, hakana 20, à 21, risa rifanya 25. Risa rifanya 5, yapvo apvasa, mana tsi mlola hakana 21, yapvo 21, hakana maha 21, ndapvo na mlola, Mwenyezi Mungu harinika Sumaya, baada yapvo ri hadja harinika Imrani, hayizo apvo apvasa déjà ngwendo yatimizi 26. Apvo karisa rifanya 5 plus na 1, apvo apva ngaritimizo ye 26, ngwendo yatimizi ye 26 yahahe. Hayizo, alhamdulillahi, ngarishukuriyao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu narinike za kheri. Apvasa narindjiye oharimwa ila darasa, bo watukufu, ngaridjo ndjiya apvasa oharimwa e darasa yahatru, yeza lawana ndazipvi oharimwa ye dua, sha raha ne djandjo oharimwa e darasa namnisamihi, nambele kalima, ndalipvi, hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hadja hauzisiwa ne maswahaba uka ewe handza ndo. Harimwa wandru walo hunu duniani piya, yo ndo wakati Khadija hafa. Ewe handza ndo. Harimwa wandru waho piya uko wandza ndo. Hamba Aisha. Hamba mi handza Aisha. Yazamba Mtrume. Timizo 5. Ya ndola, ya furaha, ya raha. Alhamdulillah, mdrumshe ngu ishiyo darasa hii. Reka nge hunu chambre, reka nge hunu salon, zaika tso salon, mana mi ngam salon. Reka nge ho chambre, reka nge chambre ya ho wana, zahe ngu ishiyo darasa nambao, yapvo ili ngu ishiyo darasa nambao, uka alhamdulillahi, ze 5 izo mshukuru Mungu, kano paro hamba ukana, tsiparo mrongoza nayi. Alhamdulillahi, kano paro hamba uka randzo suku wa hata leo, tsiparo mrongoza nayi, au tsimrakiyo, au tsimdeya, au tsida mdrumo hawo, au tsitraité mdrumo hawo nayi, au ndjakana haja naye, au halala na ndzaya, au halala na problème tsimrantsi, au mwana kana mba mushkila, alhamdulillahi, mbapvi yo kana hamba. Hayizo, pvangu ngamshukuru Mungu nizambe en public le uka rangu pvangu emaha yo piya, ndjaparo isha ya ndeya, kadjaparo nivumbwa nayi, wala kadjaparo nirongoza nayi, wala alhamdulillahi, walo hawo kapvatsi mdru aparo nirongoza nayi, wala mdrumo hatru ya mrongoza nayi, alhamdulillahi. Iyo shukra, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, apvo mprofité nambe, ika mnuzisa pvangu, bo fundi, oharimwa e dunia yinu yapvo, omwandzao ndopvi yapvo. Yaani, katsi towa mbaba ngu na mdzadze hangu ukayo, kapvatsi mdru djo pénétrer place iyo. Je, iyo kapvatsi mdru djo pénétrer. Mdzadze ngu yenzaya, iyo Mtrume hamba, wo nde wa mwando, nde wa pvili, nde wa raru. Yapvo, baanda mdzadze ngu yanzaya, ikao ngamshukuriyo, ukayo nandza hanikaze radhi, alhamdulillahi, hadja harumwa muhadhara, hanikaza wo mhono mziwono harumwa ze video, wadjao, hadja hanikaza wo mhono, hanikaze radhi, yo shukra, mbaba ngu ba, alhamdulillahi, mshukuriyo, mana ya unandza, hayizo, yapvo eka mnuzisa nyi wandru wahe darasa, ili nindje harumwa e darasa, ye mdru uko mwandza hunu duniani ndopvi bo fundi, yaani, karitsuvumbuwa mitrume, izo ndrongo za mitrume, sha ndo wanadamu, yapvo mdjamba mdzadze ngu yanzaya, premier, deuxième, mbaba ngu yanzaya, lazima. E baanda yapvo tsena, yapvo wakati iyo, e mdrumshe mi umwandza. Mdrumshe wangu mwandza, mdjo amba pvaho ukana, mi umwandza mdrumshe, alhamdulillah, mma Sumaya, mi umwandza. Sha, wo uko mwandza ndopvi, iyo utsi uzise question, wala utsi paro uzisa. Apvo iyo isa idjidjibu, uka bo fundi, uhandza mdrumshe. Yo wana haho, ne mdru, wala utsi paro yuzisa, wala utsi paro yuzisa. Haukana, iyo nde damu. Usiwona mdru ndjo mwandza hama nde damu. Iyo hata tsimwambiya e mdrumshe ukana, wo usiku, udjo urongoza Sumaya wi Imrani, nayi, yo ndo siku ndjo hausiwa. Yo ndo siku ndjo hausiwa. Mimi, karidja paro hausiwa, karidja paro mana, wala karidja paro tsena problème, kapvatsi tabu. Sha, ngami prêt, urenge bwe unireme pvanu, unipasuwe. Eka mathalani uheleya Sumaya usiu, hafanya ndrongo, Sumaya hapaswa mba hindru, hamenye, hapaswe télé, hamenye, ndzo unireme mimi, nutsikome Sumaya. Yo ndo siku ndjo hausiwa. Eke mwana afanya nayi, ndzo mimi, unireme mimi. Hauka pvo e faute yahangu mimi, yapvo ndjamlela mimi mwana, ndjamguider, ye erreur yahangu. Eke mwana hamenye télé, yapvo yo erreur yahangu mimi mbaba, hauka ndjamguider, hata yamenye télé, ye erreur yahangu. Eke mwana haurongoza nayi, we mdrumshe hangu, yapvo erreur yahangu, hauka pvo ndjaguider mwana, yahurongoze ndro. Yapvo erreur yahangu. Apvo ndzo unrongoza nayi, Sumaya nde urongoza, apvo mdjwele uka pvo mimi, ndjaguider ola mwana, nde mana urongoza nayi. Hayizo, sha utsi mrongoze nayi, hauka wo mwana mtiti, utsi mrongoze nayi, tsi ndo ka umreme, ayo utsi subuti. Uka ureme mwana, yo utsi subuti. Ndo mrongoza nayi, no. Utsirongoze Sumaya au Imrani nayi. Iyo nde ligne rouge iyo. Iyo ligne rouge. Iyo nde usiku ndjo haneri, o uso uchange, eka tsoni mwana hangu harongoziwa nayi. Iyo nde damu, jamais. Ezo watukufu wa kheri wa imani, Yapvo ngamdjo unisamihi, hauka yo tsika handza usiku wa leo unu, rishukuriye Mnyezi Mungu husoni mwe duniya yinu, rishukuriye, riremerciye Mnyezi Mungu ya ukana usiku wa leo, rika utimizi ye maha mitsanu ya kamili, rishukuriye Mnyezi Mungu haukana rihundru zindji za baraka na kheri na neema. Mnyezi Mungu yarinike za kheri, rihundru mitihani mindji, Mungu arihifadhwi na mabaya mendji. Mnyezi Mungu arihifadhwi na examen zindji za mabaya na mitihani mindji mindji. Mnyezi Mungu arihifadhwi, harinika subra, harinika courage, harinika courage na imani, so waili, ndasi no wana, Mungu arinike imani iyo ne subra, na rishukuriye Mnyezi Mungu usiku wa leo. Fundi ntsi ya uharimwa e darasa apvasa inu ngamdjiyo, ili nandise ila darasa, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا ذا الفضل والإحسان، يا من له الملك والملكوت والجبروت والعظمة والكبرياء، يا من له الآلاء والنعم، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Mnyezi Mungu narinike eza kheri, Mnyezi Mungu arinike baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike unono. Fundi narindjo harimwa e darasa sasa towa e Fatiha, haina mndru napveza partage ridjuwe eza lawana djana, ulihundra juzi, uhundra leo. Mnyezi Mungu mtukufu tsina zimshindao, Mnyezi Mungu Jalla wa Ala, Mnyezi Mungu mtukufu tsina zimshindao. Narandise ze habari. Numéro 1. Yeza lawana rangu juzi uhundra leo ndazipvi bo fundi, ndrongoo ndjoko mwelezana pvasa ngizo 8 à 10. Ili mdo note. Utsudjamba ka fundi hasumpiya harantsi. Ou 10, 9, 8 à 10. Kazina u dépenser 10, ze ndrongoo namdzo namwambiyeni pvanu pvasa. Ndeza lawana juzi, uhundra djana, uhundra leo. Ntsina u dépenser indji bo watukufu. Numéro 1, ngamwandzo nimnikeni, nyi wandru mwishiyao e darasa, ili mdjuwe nyontsi piya. Ya ukana, haina mwanadamu ya amini Mnyezi Mungu, yatsidjitsindze twamaya, ba Mungu ngudjo mnika. Halafu ngamwandzo nihonese ndrongoo za timu 8 à 10. Numéro 1, ngamhandisi izo. Ye dua ya juzi raifanya, yithibitisha, yihakikisha, yonesa ukana kweli ngapvo Wakomori wafanyao masahiri, owananyao, wawamenyeleao ze ndrongoo zao. Imba pviyo ngandzo mndru ya confirme situation iyo. Leo yinu. Yo confirmation, nganimnikoni 100%. Bo fundi, ntsina uta audio zindji, hauka ntsuandza ndo tiya ze audio zaho wandru, esheleka, emndru wola ngudjulwa ni mndru fulani, yatsidjodjo ka uwo fulani. Ntsuandza ndo tiya. Audio na audio, omwandoni tsika udo tiya mbapvi. Omwandoni tsika utiya mbapvi, ne mwonesano kaulaka na wada cardiaque apvono ili mwishiye. Yapvo leo kuna utiya, mdjo tiya beshwa mbapvi. Ntsina kudjua ntsitiye. Lazima ntiye beshwa mbapvi. Beshwa ndzima, beshwa mbili, beshwa ndraru. Lazima ntiye mbapvi. Sha ntsina uta zindji, amziziyo, ngamdjo unisamihi ntsido tiye shelo wandru. Sha, ngi obligatoire ntiye beshwa ndzima umbili. Sababu ndri, hauka Wakomori. Ye nusu yaho Wakomori. Hama nde Banu Israila. Nde moitié yaho Wakomori. Bese ngamdjo nambiya ka bo fundi amba nde moitié, bese ngiyo plus, mdjo nambiya. Ye plus, ye 50 au plus, si hama nde Banu Israila. Banu Israila dje bo fundi, tsi hwambiya ye plus, yoka hama nde Banu Israila. Banu Israila dje, beshwa wawono ze ndrongoo, wero hapvala utsuamba zila ndrabo. Beshwa wawono ze ndrongoo djao, wotsuamba zila ndrabo. Neka kwadja ziwona, wotsuamba zila ndrabo. Banu Israil, hata pvo Mtrume Musa yawaonesa shahula shalo mbinguni, watsorudi wakufuru. Mtrume Musa hapasue bahari wawono wapviri, watsorudi waharadze na Musa. Watsorudi wamuhara Musa. Wamba ina ndrabo, muhara Musa. Na pvala wone bahari ipasuha. Mdru hamadji wawono, watsorudi wakufuru waharadze la Musa tsena. Na wawazono djao. Waziona. Ono mwanadamu yahafa hatrilwa roho. Haremwa ipvandre sha nyama, morceau ya nyama, haremwa hadjuha. Handja roho, watsuamba yena ndrabo tsena Musa. Na waziwono dje mndru handja roho ya rongoa. Wambilwa wende waombe Mungu, watsuambia Musa ukana Qur'an ambe ndrini, قالوا لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Wambia Mtrume Musa uka karina uamini ze dua zaho izo. Zabari mpaka riwono Mungu djao. Yo nde Kur'ani. Wambiya Musa kwatsu amini mpaka wawono Mungu dja. Mpaka wawono Mungu dja. Mpaka wawono Mungu, he matso dja. Wamwone Mungu dja. Wamwone. Yo nde Kur'ani. Musa, wo mtrume, namdjeri wambe Mungu, ba Mungu ngudjo rinika ze haja zahe. Izo randza ngudjo rinika, ba kutsa utsiri hadaye. Haja nde zadjoka urinika. Mndru ritso umona. Musa amba kamdjara omba Mungu, baba mi mtrume wa kamili, mtrume Musa, tsirongoa ne Mungu. قالوا wamba, لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Wamba, karitsu amini mpaka rimono Mungu. Uwo Musa. Ngwandzo wone Mungu. E Banu Israili. Hayizo, yo nde mana pvokao mimi nidjuwao owakomori, wakati mi urenga ze audio, tsi piya, hauka mi tsandza mndru adjuwe ka ula mdzadze fulani, ula ndopvi. Wakati mi ushuwazise ndrongo fulani zadjiri, tsitriya mbapvi audio mndru katsudjuwa ula ndopvi, sha ridjuwa ka mndru fulani, mndru yarongowa wahe darasa. Za barindi, hauka ngamdjuwa wakomori. Pvoko 50% ou plus hama nde Banu Israila. Bo fuku tsurudi, tsena mtsurudi, mrépéter deux fois na trois fois. Besho waziwono dja utsurudi bazila ndrabo. Besho humrende ndro. Yetso dja hotrengwe na bazila ndrabo kudja mrenda ndro. Besho humberjo dahoni humsaidia. Yetso ndo trengwe na bazila ndrabo. Uka humtraiter nayi. Humrende boyi ho dahoni. Utso mrenda boyi. Pvala ndapvo wenda hazini wamba elekeze nyumba ba ulo yapvo utsona mba hazi. Pvala ila, pvala itso nda hotrengwe na bazila ndrabo. C'est vrai. Inde mana pvoko mi handza nitowe preuve. Mbapvi ze audio mwishiye wanyi. Esheleka baro hamri hwamba. Hayi zo ndrongo ndazi karidja rinadjo. Risho wenyi warongowa. Wakati eka haraya, apvo ngarimwe Banu Israili. Wakati apvo esho wenyi wa wazamba, eka rende hamba, non, apvo katonga ridjuka, c'est vrai, une position. Kweli undrabo, mndru unambia zo ka c'est vrai, c'est pas vrai. Yaani, si so Komori ndeke liyo. Sitso, yaani, mbesho azono dja umfanya ndjema, umrende ndjema, itso ndo trengwe na bazila ndrabo. Itso bazila ndrabo, ze ndjema umrende, itso bazila ndrabo. Udjo mrenga, umsaidiye, umfanyiye maesha yahe, umlekezize, itso amba izo ndrabo. Kudja paro msaidiya ndrongo zahe, jamais. Besho hudjitola, hundja harumwa hasara, hwangamia, hufunu, umsauve, itso nda zila ndrabo. Itso nda zila ndrabo, zila ndrabo, ndrabo, ndrabo tu. Itso nda kantsu wotrengwe na izo ndrabo, hanisaidiya nde, fanya ndi, izo ndrabo. Na pvala wazi wanu djao. Sha Banu Israili. Watukufu, yende mana pvokao, ngawandzo mdo nisamihi. Mndru yatsidjo shanga, bo fuku pvanu kedjabidi utriye audio za wandru hata. Non, ika secret tsa ila mi tsandza nitriye. Sha ika idja zahatru sontsi piya. Za duwa rafanya ndrongo ya hadja, mi kandza nirenge piya, sha mi ndza nirenge même un, deux, trois exemples, ili ize akili zahatru zikentsi ndro. Sheleka pvwaroha wandru wahe Banu Israila, ngwandzo watriye djao mndru amba she, risho wenyi, roha pvo ba wende Banu Israila. Nde namna nikohandza ze habari bo watukufu wa heri wa imani. Izo fundi narendje ho ndziani randise. Tsamba ngamina ndrongo nane à 10. Cinq choses, ayi, huit choses à 10 choses. Fundi andise ya mwando. E ya mwando ngamwandiso. Fundi andise ya mwando. Tsamba ngamina ndrongo 10 nimwambieni. À la fin, ndapvo ndjo hamba ye leçon yabidi rirenge omfariki wahe motro jeune wola yafa Maore. Yo nde à la fin. Sha pvasa 10 choses yahe duwa yadjiri. Numéro 1, tsimwambiani ukana ngamhakikisho pvanu. Tsena ngamhakikisho ya ukana kweli ngapvo Wakomori wafanyao masahiri, wandru watabihao malahoni hawo. Wandru watabihao ho malahoni hawo, ha masahiri. Bo fundi, amtsovi audio ndzima randzi mwishiye, nambe ze habari, rendeleza sa tsena. Dje, idjishile wawe wone masahiri yambwao marobot. Uko Wakomori ngwayafanyao. Masahiri yambwao marobot. Marobot. Yo attachement ya utsofanya wa bloquer mwanamshe yatsizaye. Bo fundi, amdjo bula audio ndzima pvasa wishiye. Mwishiye ze ndrongo zadjiri randzi juzi hondra leo. Randzi juzi raombe duwa. Wakofanya mzaha na bêtise na udharau duwa, na waone waishiye ze habari. Wafanya mzaha. Wafanya bêtise, na wadjishili waone. Ngapvo masahiri yambwao marobot, yambwa marobot. Marobot, inu attachement ya ufanya, uhenda waono wagangi wahawo, no wandru heze ilimu, wabala dzina, uka fulani na fulani, wamfanyile masahiri na shirki, subhanallah, Mwenyezi Mungu narihifadhwi, ze shirki zahawo izo, wende wakufuru, wanyalawo mswahafu. Waka pvo ngondo wanyalawo mswahafu. Marobot, Yapvo mgangi nguwambiyo, wende wanyalo mswahafu. Eka kwatsunyalo mswahafu, ngwambilwa warenge yeze aya neze ndrongo zila wazipverepvere, wende wazitria harimwa mahala walo najisi. Najisi, oui. Ngwambilwa warenge damu ya mwanamshe ya règles ya ujau, au wende warenge mba hindru ya keliyo, wazifanyiliye. Yaani ngwambilwa warenge damu ya najisi, wafanye ugangi wo marubuti. Damu ya najisi, ya règles. Au wambilwa wende wafanye ndrongo za ushirikina, za maasi, ndrongo za najisi. Waka wandru warenge najisi ho mshana no toilette, wabale wadje wafanye ze ndrongo izo, marubuti. Za bari ndini, watsufunga mndru yatsizaye. Je, ze règles zibloqué. Ze règles zibloqué za mwanamshe. Na kedjabidi ziziye. Ye âge yahe kadja waswili 50 ans, kadja waswili 60 ans, kedjabidi ze règles zahe ziziye, sha pvo tsungu dja ziziya, définitif. Ze règles ziziye. Ila tsidjo zaya. Hau ye damu itsodo continuer do dzuba basi, ketsuandza ye iziye. Imma ze règles zitsidje, ziziye. Imma ze règles tsodo dzuba damu, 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 itsiparo ziya, itsodo drohada ili, yatsidjo hundra mba ndrongo adjo zaya. Soit ho mbani, hundjiye problème ya dohoziwa, idja ne kyste na fibrome ho mbani. Je, idja ne problème na douleur ya dohoziwa ho mbani, na uhoziwa, idja ne uwade, wambwa kyste na fibrome, itso uwade uwo, ye marubutu, ibaye ho mbani. Nafanye traitement hata jamais. Nafanye dalawo hata jamais. Haya, soit ye marubutu ifanyilwe mwanamme tsena. Marubutu. Je, yatsihundre mbavu yahundrana ne mndru mahe wa halali. Ili wavurane, wamane. Ili wadjo umana, yaani itsomenya e force ne ze nvu zahe mndru mahe. Ini sa djo ka utsengele mndru mshe wahe wa halali, yatsiyudjo mba ndrongo yofanya mba ndrongo. Mndru mshe ado mtsengele mrendaje, basi. Katsudjo mba habari yadjiri hunu mdjini tsena. Ili ndrini, ile mndru mshe hatsidjo djibiwa. Ili wadjo umana. Ile mndru mshe wahe yadjo ufikiri nde yatsahe wanaume wandrwadje. Waka mndru mahe katsina mbavu, katsufanya mba ndrongo, katsurendaje, yo hambwa marubutu. Ya utsomenya ye force yahe mndru mme. Yo toujours ngandjari mwenu marubutu. Ya utsomenya ye force yahe mndru mme. Yatsihundre mbavu, yatsihundre mba ndrongo, ili mndru mshe anervé, yarende djambe, ntsina ushinda, ya situation inu, nadja, na pvala ngwandzo mndru mahe. Yo marubutu. Haya, marubutu ndiyo, haina ndrongo mndru adjandza afanye, tsiparo bouger, tsiparo henda. Marubutu, mndru kutsofungwa. Kapvatsi mba ndrongo mndru adjofanya, i avancer. Tsi hazi, tsi wana, tsi maesha, kapvatsi mba ndrongo. Ro dahoni, re mwana, kapvatsi mba ndrongo, yaani marubutu, mndru atsofungwa définitif. Ze ndrongo za mndru zitsofungwa, zibloqué. Ye mwana ngwandzo afanye, zitsikiri mwana, ngwandzo tsikiri mndru mme, zitsikiri fulani, tsikiri, kapvatsi mba ndrongo djokiri hata. Ya marubutu. Izo, fundi, tsimwambia nuka juzi, reka usoma ye dua ya utowe masahiro malahoni. Tsamba ye kari sa rusomo pvala, mndru yarenge madji pvala, yanwe. Ntsuvumbwa wandru waka urabiha ne zembi yono waka utapala, wo ntsu wandjia. Amwambo wala pvoko ze ndrongo zikadwiri. Wa wo ntsuvumbuwa ngamdjo ka nganyi wendji bo watukufu. Wanipa bo fundi mdrume, ngutso tapala bo fundi, we ngutso rabiha, hata zindru za bizarre, ntsu zivumbuwa. Wandru waka umalahoni, ne ngwagwagwa, ne fidjo, ne marabiha, ne ze diarrhée, ntsu ndja ndrongo, ntsu ndjiyo. Ngamdjo ka masahiri yaka uroha zimbi zika ulawa. Ntsu ndja iho, izo ndrongo, pvoko zika ulawa normal. Sha ngamwambo zila za kadwiri. Fundi amtso tamna exemple mtiti, harimwa partie numéro 1, ndjo ndjiyo harimwa numéro 2. Sababu mina ndrongo 8 à 10. Tiya ndzima, mdjo nisamihi nte ndzima, zahe tsikupe, o mahala mndru yaka uvumbwa le dzina lahe, tsikupe, au kamitsandza mndru adjuwe ndopvi, sha mwandzo, mdjo nisamihi, tsikupe ili msante mwone ze habari. Na msante ili mwishe, amtso ndzima, heni mndru yavumbwa le dzina ntsutiya. Mi tsandza nirenge ze exemple piya. Seke katsudjo ke mndru uwo, mndru mmahe ngudjo nerveha, mi tsitiya. Ye mndru mshahe ngudjo djuwa, mi tsitiya. Mi handza nikashi, nidaze. She katsuno ka kadja vumbwa dzina, mndru katsudjo uwo ndopvi, wala hwaonda hupvi, yapvo mi udjuwa tsirenge exemple tsitiya. Zeza hangu kazidjaka hudja, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tsetsifanya analyse wanamba kwa kwatsu wana problème. Déjà tsibaki ze règles kazidjaka hudja. Tsibaki pvanu hata wanamba kwa kwatsu wana ndrongo, wawambi tsenda kutsona mdrume. Nde mana zitso hudja, alhamdulillahi rabbil alamin, juzi la dalula fanya la he madji. Alhamdulillahi rabbil alamin, wanu madji yala bo fundi, itso abeli tsiyanu, zila règles zidja. Alhamdulillah. Mina, ngamina mezi na mezi, ze règles zahangu kazidjaka hudja, ngamshukuru Mwenyezi Mungu, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tsi ntsifanya analyse wana mba kwa kwatsu na problème. Zidja zibaki ziregele kazidjaka hudja. Zibaki pvanu hata wana mba kwa kwatsu na ndrongo, wawambisenda kutsona mdrume. Nde mana zitso hudja, alhamdulillahi Rabbil Alamin, juzi la dalo la fanya la hema. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, mwema djia la ufundi, ntsu abeli tsiyano zila reglesi. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Wakati mtabiani. Watukufu, yapvo risarishiya ndzima bo watukufu, na